närvipinge või see nagu läbielamine, et see käib kõik enne seda matchi, enne seda ringi kella, mis alustab seda võitlust. Jooksevad peast läbi kõik igasugused mõtted, kuidas ma võidan, äkki ma kaotan esimese löögiga. Kuna ma olen juba päris mitu matchi teinud, et siis ma olen sellega harjunud ja ma lasin lihtsalt nagu peast läbi joosta. Kui ma jõuan sinna ringi lähedale, tekib siuke vaikus hetk. Hollandis esimest korda ma käisin 2006. Aastal ja alates sellest olen ma vist iga aasta vähemalt korra seal käin treeninglaagris. Nii kui ma siin esimest korda sattusin, siis tundus, et see on nagu teine kodu ja sellepärast ma sinna nüüd pidama olengi jäänud. Käisin klubist klubisse ja lõpuks siis sattusin Team Holskenisse, kus ma ka praegu olen. Number one fight show Eestis, kolmas hooaeg, teine kord, kui ma selle osalen ja ta on päris kiiresti tõusnud ja ta on Eestis üks suurimaid turniire ja nii publiku poolest kui ka siis võitlejate taseme poolest uhke tunne on seal esineda. Tere! Mina olen Edvin Erik Kibus ja kohtume 14. märtsil Tondiraba jäälis Number One Fight Show'l.